urukiko rw'ubucuruzi mu Rwanda rwatesheje agaciro ikirego cy'uruganda rwa nyakwigendera Assinapol Rwigara cyasabaga ihagarikwa rya cyamunara ya hoteli iri ahitwa mu Kiyovu mu mujyi wa Kigali. Umucamanza yavuze ko bagitanze binyuranije n'amategeko. Cogebanque niyo igiye guteza cyamunara iyo hoteli ivuga ko bayibereyemo umwenda ubarirwa muri miliyoni 500 z'amafaranga. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Eric Bagiruwubusa yari mu rukiko. Nyuma yo kwisegura ku baburanyi bombi ko yatinze gutangiza iburanisha, umucamanza mu rukiko rw'ubucuruzi yahise asaba Maître Henri Pierre Munyangabe wunganira Cogebanque gusobanura inzitizi ye. N'inzitizi yatanze asaba kutakira ikirego cyihutirwa cy'uruganda rwa Assinapol Rwigara Premier Tobacco Company Limited. Uruganda PTC rwaregaga Cogebanque rusaba guhagarikisha icyamunara ya hoteli iri mu Kiyovu Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Maître Munyangabe avuga ko uruganda PTC rwatanze ikirego rwirengagije umuhango simusiga wo kubanza kwandikira umwanditsi mukuru, agasaba ko ikirego kitakwakirwa. Maître Janvier Rwagatare wunganira uruganda PTC avuga ko mu gutanga ikirego bashingiye ku rubanza rwahindutse itegeko rwaburanishijwe mu mwaka wa 2017 mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi. Yibutsa ko urukiko rwategetse ko imitungo ine n'uburanwa urimo itagomba gutezwa cyamunara, agasaba urukiko rw'ubucuruzi gusuzuma niba hari urundi rubanza rwakwiyeho urwa mbere. Umunyamategeko wunganira umuryango wa Rwigara avuga ko hari ibaruwa yashyikirije urukiko yanditswe na Cogebanque igaragaza ko nta wundi mwenda uruganda PTC ruyibereyemo kandi ko nta yindi baruwa Cogebanque yanditse nyuma ivuguruza ya mbere. Nyuma yo gusesengura ingingo z'amategeko arebana n'imiburanishirize y'imanza z'ubucuruzi yahuza na cyamunara, umucamanza yanzuye ko uruganda rwa Rwigara rwatanze ikirego mu buryo bunyuranije n'amategeko. Yavuze ko rutubahirije imihango iteganywa n'amategeko, ko rwagombaga kwandikira umwanditsi mukuru rugasobanura n'impamvu nyuma akazisuzuma. Yahise atesha agaciro ikirego cyo kwa Rwigara, atangaza ko ku kijyanye n'indishyi zasabwaga zizarebwa mu kirego cy'iremezo. Maître Rwagatare yasabwira umucamanza ko bandikiye umwanditsi mukuru ku itariki 3 z'uku kwezi kwa 9 uyu mwaka atinze gusubiza bahitamo gutanga ikirego cyihuse. Umucamanza yavuze ko nta bigaragara muri dosiye ngo ahereho abishingiraho ko umwanditsi mukuru yatinze gusubiza. Umunyamategeko Rwagatare yamwibukije ko biri muri dosiye yashyikirije urukiko, ariko umucamanza akavuga ko ntabyo abona. Ku ruhande rwa rwicayemo bo kwa Rwigara n'abavandimwe babo hahise humvikana uko imyorezi icyarimwe no kujujura mu majwi yo hasi nk'ikimenyetso cyo kutishimira icyemezo cy'urukiko. Hanze y'icyumba cy'urukiko abatanyuzwe n'icyemezo batangiye kuvuga ko ibyabaye biteye agahinda. Ukuri ko uyu mubyeyi yabwiye Ijwi ry'Amerika: ibi bibaye nka bya bindi byo muri 2015 twagiye gushingura Papa Diane, tugiye gushingura Rwigara Assinapol, baratangaza Rusororo uwayoboraga Rwanda Revenue avuga ko Rwigara Assinapol apfuye ari umusoreshwa mwiza, nta deni afite. Mu minsi mike batafite ideni rya miliyari 6. Mbese triste, ibi bintu biteye agahinda. Nyamara Madame Adeline Rwigara, umugore wa nyakwigendera Assinapol Rwigara, akimara kumva icyemezo cy'urukiko yasaga n'uwahungabanye ku buryo mu muryango bageragezaga kumuturisha. Byari bigoye guhita agira icyo atangaza. Kuri telefone Ijwi ry'Amerika yavuganye nawe avuga ko nta cyamutunguye mu cyemezo cy'urukiko. Nta deni dufitiye ubu butegetsi, nta deni tugirira igihugu, nta deni tugirira banki. Barabizi neza nabo ubwabo, usibye ko jorogrete ntacyo bazi, kuko ibi birenze ubujiji, birenze n'ubugome, birenze n'ubusukwa. Nta deni tugirira banki, nta deni tugirira leta. Madame Adeline Rwigara kandi Ijwi ry'Amerika yaramubajije urundi rwego bagiye kwitabaza nyuma y'icyemezo cy'urukiko. Twiyambajije urudaboro, ariko kugira ngo tugire ibihamya, kuko nabo ntabyo bazahara ibyaha, ntagahora gahanze, ntabwo bazi aho ngo ibirenge byabo aho bihagaze. Reka mbatangarize ngo turajurira mu gihe gikwiriye, tugiye kujurira ubutegetsi bwiza, ariko daboro twajuririye ubw'ijuru. Inyubako igiye kugurishwa n'igorofa rigeretse kandi ritaruzura, iteganye na hoteli yo kwa Rwigara yasenywe mu mwaka wa 2016. Ubutegetsi bwavugaga ko yubatswe nta byangombwa kandi ko itari ikomeye. Iyo igiye kugurishwa bivugwa ko yagombaga kunganira hoteli yasenywe. Kopi twabonye igaragaza ko yahawe agaciro gasaga miliyari y'amafaranga. Cyamunara iratangira gukorwa kuri uyu wa gatanu mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ku itariki ya 24 z'uku kwezi kwa 9 niwo munsi inyubako izagurishwa mu cyamunara. Umwunganizi wo kwa Rwigara yatubwiye ko agiye kwihutisha ubujurire mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi. Bagiruwubusa, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Abakuru b'ibihugu byo mu burengero bwa Afurika ejo ku munsi wa 4 barafatiye ibihano abategetsi bakoze kudeta muri Guinea, bongera basaba ko hatunganywa amatora mu mezi 6 kugira basubize ubutegetsi abasivile inyuma yo gukura Perezida Alpha Conde muri uku kwezi. Mu itangazo basohoye,
CEDEAO yavuze ko izofatira ibihano byo kubuza abo basirikare bahiritse ubutegetsi hamwe n'imiryango yabo gufata iyi ngendo kandi bafate n'amatungo yabo. Basabye kandi ubumwe bwa Afurika, ishyirahamwe mpuzamakungu ONU hamwe n'ubumwe bwa Buraya gushyigikira ibyo bihano kuri ako kagwi kiyise Comité National de Réconciliation et de Développement CNRD mu mfunyafunyo y'igifaransa. Mu gihe muri Guinea bakoze kudeta bahanwa, muri Mali ho baragiriwe ikigongwe. Inama y'imfatakibanza ishinzwe amategeko muri Mali yaratoye iremeza ibwirizwa riha ikigongwa bakoze kudeta zibiri zikurikiranije muri ico gihugu cyo mu karere ka Sahel. Abategetsi ba leta n'ab'inama nshingamateka babivuze ejo ku munsi wa kane. Mu kwezi k'umunani umwaka uheze, abasirikare barongoye na Colonel Assimi Goïta barakuye ku butegetsi Perezida Ibrahim Boubacar Keïta inyuma y'indwi abanyagihugu bari mu myiyerekano yiyamiriza leta. Souleymane De arongoye komite ijejwe kwemeza amategeko yabwiye itorokanzo ry'amakuru y'abafaransa AFP ko aya mategeko yemejwe, asigura ko abagize uruhara muri izo kudeta zibiri batazokurikiranwa n'ubutungane. Muri Afurika kandi, perezida wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed Batazabirya yarahagaritse ububasha bw'umushikiranganji wa mbere Mohamed Hussein Roble inyuma yo kunyinyurana mu bya politike hagati y'abo bategetsi babiri. Igihe yafata iyo ngingo ejo kuwa kane, Farmajo yagirije umushikiranganji wa mbere gufata ingingo gihutihuti kandi avuga ko atamigenderanire myiza afitaniye n'ibiro by'umukuru w'igihugu. Umushikiranganji wa mbere yatswe kandi ububasha bwo gutanga ubuzi no kwirukana abakozi muri iki kiringo igihugu kiri mu myiteguro y'amatora ategekanijwe mu kwezi kw'icumi. Icegera c'umunyamabanga mukuru wa ONU Amina Mohamed ku munsi wa mbere yaragendeye Somalia atako asaba abo bategetsi gushira ibibatandukanya ku ruhande kugira bashire inguvu mu myiteguro y'amatora amaze gusiba akatari gake. Washington, ijwi rya Amerika. Ikigega ca ONU cita ku bana UNICEF muri Nigeria kivuga ko abana hafi miliyoni muri ico gihugu bashobora kutazoja ku ishuri uyu mwaka ku mvo z'umutekano muke. Amashuri mu buraruko bwa Nigeria yamye ategwa n'abitwaje ibigwanisho bananyuruza abanyeshuri kugira babarekure bahawe amafaranga. UNICEF muri Nigeria yavuze kuwa gatatu ko yatohoje amashuri 200 yatewe uyu mwaka gusa hamwe n'abanyeshuri 1436 banyurujwe. Iyo raporo ivuga kandi ko abanyeshuri 16 bishwe mu gihe abandi 200 batazwi irengero. Userukira UNICEF muri Nigeria Peter Hawkins yasabye abategetsi ba Nigeria gushira ingufu mu gucungera umutekano ku mashure. Muyavuga mu makungu, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubushikiranganji bujejwe ikigega bwarahanye abanywanyi 5 ba Al-Qaeda bagirizwa korohereza uwo muhari mu kuronka amafaranga. Ubwo bushikiranganji bwavuze ko abo bantu babikoreye mu gihugu ca Turukiya. Abafatiwe ibihano n'abanyamisiri 3, Maji Salim, Muhammad Nasri al-Din al-Ghazrani hamwe na Nurerta Muslihani. Abandi n'abenegihugu 2 ba Turukiya, Sebray Guzel hamwe na Sona Gureyen. Amatungo yose bafitiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarafashwe nk'uko ubushikiranganje bubivuga. Itsinda ry'impuguke z'umuryango w'abibumbye rikora iperereza ku ihonyangwa ry'uburenganzira bwa muntu mu Burundi ryamuritse raporo yaryo ya 5 igaragaza uko uburenganzira bwa muntu bwifashe muri icyo gihugu. Bavuga ko mu Burundi hakiboneka abantu bashimutwa, abandi bakaburirwa irengero. Ku ruhande rwa leta bo bavuga ko iryo tsinda rikorana n'abagamije kwangiza isura y'igihugu. Ni inkuru y'umunyamakuru w'ijwi rya Amerika Pierre Claver niyo nkuru. Umugwi wa ONU ukora amatoza ku Burundi watangaje ko naho hari utwigoro tutari duke twakozwe na leta n'ubu hacibonekeza ihonyangwa ry'agateka kazina muntu. Mu kiganiro uwo mugwi uhaye abamenyesha makuru uri Geneve mu Busuwise twakurikiye ku buhinga bw'ingurukana bumenyi Dudu Dienne arongoye uwo mugwi wa ONU
yasiguye ko mu mwaka umwe perezida Evariste Ndayishimiye amaze ku butegetsi bamwe mu bagize inzego ziwe babangamiye batavuga rumwe na leta n'abaharanira agateka kazina muntu. La façade de calme au Burundi masque en fait une situation que reste. Naho biboneka ko ari agahengwe mu Burundi, ihonyangwa ry'agateka kazina muntu ryoryo rirabandanya mu mpisho. Kuva mu kwezi kwa gatandatu guheze hariko harahigwa abantu bitwa ko bafitaniye isano n'imigwi igwana yateye mu bice bitandukanye by'igihugu. Aha twasanze inzego za leta zica zikikamukiza mu guhohotera abatavuga rumwe na leta, cyane cyane abanywanyi b'umugambi SNL, abaharanira agateka kazina muntu, abahoze mu gisirikare ca kera n'abandi. Twarabonye kandi ko hari abanyurujwe bakagenda amazima yongo, abishwe bagatogwa ibiziga, abafungiwe ubusa, abakubaguwe n'abakenyezi bafashwe ku nguvu. Uwo mugwi werekanye ko n'abahungutse batarabwa ryiza co kimwe n'abamenyesha makuru canke abandi bagerageza kuvuga ibintu bitandukanye n'imvugo ya leta. Demokarasi no kwishira no kwizana birabangamiwe. Abamenyesha makuru bagerageza gukora inkuru ku kiza c'umugera wa corona barabwa ribi n'umukuru w'igihugu. Abatari bake mu mpunzi nabo bahungutse baraturatuzwa bitwa abansi b'igihugu canke abakorana n'abagwanyi. Ibi bikorwa na bamwe mu bapolisi, urwego rw'iperereza canke urwaruka rw'imbonerakure wegamiye umugambwe uri ku butegetsi. Uwo mugwi washizeho na ONU mu mwaka w'ibihumbi 2016 gushika ubu nturemererwa guhonyoza ikirenge muri ico gihugu. Umushakashatsi Françoise Hamson, umwe muri batatu bagize uwo mugwi, yavuze ko ari intambamyi ikomeye kuri bo. Ntidushobora kwinjira mu gihugu bataduhaye uruhusha. Nico kibazo gikomeye twagize muri myaka 6 iheze, ariko twarakizungurutse. Tuja mu bihugu bibanye by'u Burundi tugahura n'abantu batandukanye, impunzi, abari muri leta n'abandi bafise amakuru baduha, n'abari hanze ya Afrika bafise ibyo babonye twaraganiriye. Umuvugizi wa leta Prosper Ntagwamiye yabwiye Ijwi ry'Amerika ko ataco ashobora kubivuga ko kuko kuri we leta ataco iramutuma kuyivugira kuri raporo igira gatanu y'uwo mugwi wa ONU. Twagerageje kurondera Tabure Nova aserukira Burundi mw'ishami mpuzamakungu ONU i Geneve, ariko twamukenye. Ico bikoze Ambassadeur Tabure Nova yaheruka kubwira Ijwi ry'Amerika ko uwo mugwi wengamye kandi ko ukorana n'abatavuga rumwe na leta. Ati Burundi burasubiye kwiyamiriza bwivuye inyuma izo mvugo z'ububeshi zifise imvo za politike no kutigenga. Nta kindi abo bagamije atari ugucafuza igihugu cacu, kandi leta mvyeyi, leta nkozi yo yiri ku gikorwa co guteza imbere igihugu mu butunzi, amagara y'abantu, umutekano, ubutungane, kunywanisha abarundi, kugwanya agashomeri n'ubukene no kunga imigenderanire n'amakungu. Harashizwe imbere ukwihanganiranira mu vya politike, mu gateka kazina muntu naho turi ku kivi, kandi abanyororo barenga 5,000 barayibahawe ikigongwe n'umukuru w'igihugu. Amaradiyo amwamwe nayo yaruguruwe kandi n'impunzi ziriko zirataha ku bwinshi, vyerekana icizere kihari. Atagihindutse mu mpera z'uku kwezi inama nkuru y'umutekano ya ONU izokorana yongereza ikiringo c'uwo mugwi canke iwuhagarike. Aha bamwe mu bagize amashirahamwe arenga 50 yigenga mu Burundi basaba ko bohagarikwa. Gerard Hakizimana atwara ishami Foricone F, rimwe muri ayo niwe yaserukiye bagenzi we kuri mikro y'Ijwi ry'Amerika. Nk'abari ku rubuga nk'abari mu gihugu turabona ko by'ukuri ivyo atabikihari, rimwe na rimwe naho byo bishika bikaba nuko abikoze bamenyekanye bahanwa. Bo barabivuga, hari igihe usanga babifatanya n'abakoze ibyaha, wakoze ibyaha ko afatwa ko ahanwa, naza ko ntashira mu gihe shigikira ukudahana. Twasabye dushimitse ko ujya mugwi ukora amatohoza utokongirwa ikiringo, kuko ntaco tuma by'ukuri ujya mu rwongi ikiringo. Hari rero twokwibutsa ko iyo mu gihugu hari abana na gatakazi na muntu, aha tuvuga nk'ikigo CNDH cy'igihugu cigenga, murabona ko canaduze kuri stati A, atawundi mu gushora gukora ivy'amatohoza cyangwa ivy'agatakazi na muntu. Gusa yandi nayo nka Human Rights Watch n'ayandi abona ko uwo mugwi ugifise akazi kenshi ko gukora. Uko ni nako n'uwo mugwi wa ONU ubibona. Pierre Claver Nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Iwanyu mu ntara.
iwanyu mu ntara. Ni ikiganiro kibashikiriza amakuru avugwa ahanini mu ntara no mu makambi y'impunzi z'abarundi ari muri Tanzania, mu Rwanda, muri Uganda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iwanyu mu ntara. Nakaryo ijwi rya Amerika riha umunyagihugu aho aherereye ku gatumba mu ikambi kugira yagira abandi uko abayeho mu buzima bwiwe bwa minsi yose. Iwanyu mu ntara n'icyanyu. Zimwe mu mpunzi z'abarundi zahungiye muri Uganda mu nkambi ya Nakivale ziratangira gutaha ku bushake guhera muri iki cyumweru. Ni inkuru y'umunyamakuru w'ijwi rya Amerika Ignatius Bahizi uri i Kampala. Impunzi z'abarundi zibarirwa mu majana nizo zatangira gutaha muri kino cyumweru ziva mu nkambi ya Nakivale. Akaba ari zimwe mu mpunzi zatangiye kwiyandikisha mu mwaka ushize kugira ngo zitahe, ariko ntibyashoboka. Mu butumwa bugufi bwanditse, umukuru w'inkambi ya Nakivale bwana David Mugenyi yahamije ko hari impunzi z'abarundi zigiye gutahurwa muri kino cyumweru. Izo mpunzi ziyandikishije kugira ngo zitahe zivuga ko zinejejwe n'uko icyifuzo cyazo kigeze kigasubizwa, kandi akaba ziteze gusubizwa mu buzima busanzwe zigeze mu Burundi. Banyita Kanyarushatsi Barunabe. Hano Nakivale hamaze igihe kingana gute? Ndahamaze imyaka 12. Imyaka 12. Ndabona wahamaze igihe kitari gitoya. Waje wenyine se? Naje n'umuryango wanje, umugore n'abana. Ubuzima Nakivale bumeze gute? Imyaka 12 muhamaze, gari bumeze gute? Mu buzima kintera no kuva hano ngo muhunguke, mbona ubuzima bwanje butameze neza. Amampitamwe ntereka nihungukire. Gari butameze neza gute? Bari butameze neza, urabona nta ndya baduhaye agasente ngo tuze turasuma, baca barakatwaka, baduha umutwaro umwe n'ibihumbi 9. Agafaranga k'ibihumbi 19 byonyine. Hama rero uri mu bagira ngo ugomba kusumira abana, nta mpitamo nti reka nihungukire. Maze imyaka 2 mpiga guhunguka byanka no kwanka. So uri umwe mu bafashe icyemezo cyo guhunguka. Wagifashe kubera ubuzima bubi cyangwa kubera icyo wahunze cyarangiye? Icyo nahunze cyararangiye, hanyuma maze kumva yuko Burundi bumeze neza, nta mfata ivyemezo byo kujyana ihungukire. Nta kamaro ko kuguma mu buzima bubi, numva igihugu cyanje giterereye. Wari warahunze iki mbere? Nari mfise ahantu nigera kuze ndatata n'abayobozi, hanyuma bari baracanye umurombero w'inka, turimo turahaburana, numva bakaza baramvuga nabi, numva rero ngize ubwoba ntiraza bave bangirira nabi. None ayo matati warumvise ngo yaraheze? Yaraheze. Ahantu twapfa barahashikirije n'umwana we wanje yasigaye mu gihugu. Wari uturuka he mu Burundi? Mu Burundi nari nturuka mu Giteranyi, mu Yinga muri komine Giteranyi. Umusozi wa Mika agasimbira kantita. So ibyo wahunze ntabwo byarimo politiki? Oya, ntavyo byarimo politiki. Ni ugiye guhuka wenyine se cyangwa muri benshi? Turi benshi, ahubwo benshi bagiye bipakiza bitahana kuko babona babatinjije kubatahana. Nyamara ariko nubwo zimwe muri izi mpunzi z'abarundi zitahuka, hari n'izindi zibona ko igihe cyazo cyo gutahuka kitaragera, zivuga ko zitakiyumvamo umutima wo gutaha. Abo bantu bariko barahunguka bahunze vuba baracafite ibintu iwabo biracariho, ariko nka njewe inzu yaravuyeho, nka njewe itongo ryaravuyeho, nka njewe akazi nakora karavuyeho nikakibaho. Rero guhunguka ntaco nabangiye gukora, kandi ngeze muri imyaka myinshi, maze imyaka myinshi kuja guhunguka ugeze mu zabukuru ntaco bimariye, nta nico bimfasha. N'abana banje mbiganireho nabo guhunguka, bambwira ko ibyo batubizi niwabo batahazi, ico bazi ni Uganda kuko niyo barerewemo, niyo bakuriyemo, niyo bizemo. System barimo rero niyo natwe ntaho tuci. Epifane Kabushemiye nta mwana n'uhagarariye igihugu cy'u Burundi muri Uganda, we avuga ko ari nta kintu cyabuza abarundi bose gutaha, akanasaba ababishinzwe korohereza impunzi zabisabye kera kugira ngo zitahe. Ni bisanzwe rwose ko impunzi zivuga nabi, zivuga ibintu biteye ubwoba. Nta mpunzi rero yo kwigera ivuga neza Uburundi. Uvuga ati jewe ndi impunzi y'Umurundi, ndafise amakuru meza, uwo rero aba ariko arataha. Mugaje icyo nemeza, Uburundi buri mu mahoro, abantu bibereye mu mahoro, bavuga mu Kirundi ati igihugu ni nyabagendwa. Impunzi z'Uburundi nozihanura, nozihimiriza ko zosubira mu gihugu zigatahuka ku bugombe bwabo. Kuva aho uyu mwaka watangiriye, izo mpunzi ziyandikishije zakomeje gutegereza umunsi zizatahiraho, ariko umuryango uzitaho HR
ukavuga ko utari wagateguye ibikenewe byose birimo imodoka zizazicura hamwe n'inzira zizacamo kugira ngo zitahe. Nubwo hari impunzi nkeya z'abarundi zacuwe ziva muri iki gihugu mu ntangiriro z'uyu mwaka zigatwarwa mu ndege, ukurikije hasi indege irahenze akaba zose zitazayikoresha. Andi makuru twaje kumenya nuko izi mpunzi zizacurwa zikoresheje inzira ndende iciye mu gihugu cya Tanzania. Impamvu zitazanyuzwa mu gihugu cy'u Rwanda ari naho hari inzira ya hafi kugera mu Burundi ntabwo iramenyekana. Ukurikije imibare itangazwa na HCR, Uganda icumbikiye impunzi z'abarundi zisaga 50,000. Ignatius Bahizi, Ijwi ry'Amerika, Uganda. Mukomeje gutega amatwi radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ikibazo cy'abana bata amashuri kubera inzara gikomeje kuba ingorabahizi mu Burundi. Mu guhangana n'icyo kibazo hari umwana w'umukobwa witwa Chancel Bamuhaye wihaye gahunda yo gufatanya n'urundi rubyiruko bagashaka imirima bahingamo ibiribwa bagaburira abadafite ibyo kurya. Ni inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Eloge Wirikaneza. Ikigwati ca Busekera catoranijwe n'urwaruka ruhangajwe imbere n'umwigeme Chancel Bamuhaye kiri muri komine Bukeye intara ya Muramvya hagati na hagati mu gihugu c'u Burundi. Abana bafashwa baba 200 bose nabo miryango y'abatwa itagira mikoro. Bamwe muri bo bari barahagaritse amashure kubera iyo batashe bataronka ico bacisha ku wepfo. Umwigeme Bamuhaye umukuru w'ishirahamwe yagira ijambo Kibondo rifasha abana b'abatwara atubwira icatumye we n'abagenzi be biyumvira gufasha abanyeshure bo mu mashure mato mato n'ayisumbuye y'Ubusekera. Twatanguye dufasha aba bana mu kubaha ibikoresho by'ishuri, ama-uniforme n'ibindi, ariko tugasanga bahevye ishuri. Niho twatanguye kuvuga ati reka tumenye neza ikibazo bafise. Dusanga mu miryango bavamwo barafise ubukene, nta matongo, bajya baciye ingero, batabagaburiye baca baja mu kibira mwahabonye ni hafi yaha, kwamura mumfe, baja kwibarabara kuyadandaza. Nibaza uvuye ku ishuri ugasanga ntaco mama yakurondereye, ejo wogira motivation yo gusubirayo. Tumaze kubibona ivyo twavuye tuvuga ati reka dutangure gufungurira bano bana. Umukenyezi n'abagabo babiri bafise abana bari bahevye ishure ubu basubiye kuja mu masomero kubera uyu mugambi. Banezerewe no kubona uruvyaro rwabo rutagiye gusigara inyuma. Uko niko babisigurira Ijwi ry'Amerika. Nuko nzohimiriza cyane abana bakabandanya ku ishure, abandanya ishure. Hari igihe bagenda ku ishure batariye canke bakagaruka bagiye batariye bakarya ivyo kurya vyo mw'ijoro ntamwe bibonetse. Ivyo vyose vyatubera nk'ikibazo, abana ku bwinshi bagaheba. Murungitse kabiri nk'ejo yagiye adafunguye ntiyakwemerera yavuga ngo ndaheba. Tworonka baguma badufata mu mugongo cane. Namwarya turi ubwoko menga burakengeretse ku bisanzwe. Baheba amashuri kubera tanguvu bari bafise vyo kuba baheba byose byo gufungura kubera atatu ubundi dufise bwo kujya naho kwibaraba gusoma irasiyo bagenda bariye kubafunguye bajya ku ishuri. Yego Ferema turamushimiye kumva muti uye intambwe ntaziri ubu ntaziri bagiye kubandanya biga neza kubera uyu muvyeyi wacu Chancel bafashe umugongo. Umushinga amateka w'umutwaye Evariste Ndikumana arashima kino gikorwa na cane ko caranguwe n'abakiri bato kandi badaturuka mu bwoko bw'abatwa. Kwiga kw'abatwa ntigushoboka adafise icyo afungura hakora mu nda. Hari n'uwundi yabiryoheje neza avuga ati imfungurwa n'izambere nyene kuko utafunguye nibaza ko urupapuro naho worusoma uca utangura kujugumira. Nibaza ko ari iteka kubona abantu b'ugwaruka bari munsi ya 25 bavuga ati tugomba dukore, ni ibintu bidasanzwe. Musitanteri wa komine Bukeye nawe abona ko umugambi ufitiye akamaro igihugu n'isi yose kubera abana ari kazoza k'isi. Ephraim Ndikumasaba. Uno mugambi rero turawiteze ko vyinshi vyiza kandi bihambaye kuri kazoza ka komine yacu mbere na kazoza k'igihugu, kuko ibi bibondo ejo burya nibo bazoba bahagaze hano duhagaze, ejo nibo bazoba bahagaze no mu bindi bibanza bikomeye. Kandi mbere biranashoboka yuko bashobora no guhagarara neza no mu makungu bagafasha igihugu bagafasha mbere n'isi. Kubera ivyo byose biva hehe? Biva mu ndero y'akanovera, iyo nayo nishoboka iyo umuntu adafise amagara meza. Umuyobozi ajeje umugambi wa leta wo gufungurira abana ku mashure asigura ko mu ntara zerekewe nabo vyagaragaye ko mwimbo w'abanyeshure wiyongereye. Frederic Nizigiyimana. Kubera uburyo buke turacakorera muri zo ntara ndwi, ariko indoto dufise twagomba yuko abana b'Uburundi bose bafungurirwa. Byaragaragaye ko rero umugambi wo gufungurira abana utuma badaheba amashure,
badasiba, ivyo navyo bigaca bituma umwimbu wiyongera ku mashuri. Uburorero ni bwinshi cyane, turazi n'intara ya Muyinga ikunda kuba mu za mbere mu bibazo vya leta. Kenshi dora tubona ko kubera amashuri yaho menshi afungurirwa arico gituma n'uwo mwimbu wiyongera. Ndikumana sasa mu nama nshingamateka nk'userukira abatwa hari ikindi cifuzo afise, kubona abana b'abatwa hejuru yo kuja mu mashure banigishwa ibijanye n'umuco n'akaranga kabo vyihariye. Abandi bageze ku rwego yuko aba bantu nk'aba basigaje inyuma bita les autochtones, bita indigenous people, baba bafise amashure y'iwabo kugira bigishwe mu ndimi ziwabo muri primaire na secondaire. Ndiko ndivugira ururimi rw'iwacu rw'igitwa baca bakubita, mwigisha agakubita, abanyeshure bagenzanje bose bagasunika. Nahejeje secondaire ururimi rw'iwacu nagwibagiye, kandi vyarambabaje n'ubu mu vyo ntazobabarira bigisha n'ivyo. Nico gituma no mw'ishure ry'iwanje mu Kayanza twashizeho umunsi birirwa bigisha igitwa gusa. Kuva mu kwa 11/2018 leta yashinze ko umugambi ugaburira abana ku mashure ubu ushigikiwe nayo, kandi n'inama nshikiranganji yemeje amafaranga yo kubushigikira. Buri mwaka ishiramwo amamiliyoni n'imiliyoni 800 y'amafaranga y'amarundi, hafatiwe ku bitigiri bitangwa n'ubushikiranganji bw'indero. Abanyeshure baba mu miliyoni n'ibihumbi 600 nibo bamaze gufashwa n'uwo mugambi wo gufungurira abana ku mashure kuva mu mwaka wa 2018.